Bon bini den un edicion mas di Puntra un Experto di Curaçao Medical Center. Awe nos ta hunto cu Margie Balentina cu ta manager di cuido di CMC y tambe Dòkter Griffith cu ta dòkter di o specialista di medicina interno. Nos ta papia awe riba e tema di diabetes. Nos a bin ta papia over dje hopi aña caba pa concientisa, pero nos ta keda mira un aumento den e cantidad di pashentnan cu ta bin hospital. Pues Margie, Margie tin 35 aña casi cu experiencia den cuido for di tempo di Sehos. Margie, kico bo a bin ta nota cu ta e diferencia entre nos bisa 35 aña pasa, 20 aña pasa y awor aki cu e tipo di pashentnan cu ta drenta hospital y cantidad di pashentnan cu diabetes? Loke en berdad bo ta bin ta mira durante añanan ta cu mas bo tin mas pashent sowieso. Ke men manera nos ta duna cuido ama bin ta trahando como verpleegkundige en principe riba afdeling di interno. Anto caminda bo tabata cuida un pashent cu bin cu un diabetico hunto cu e dokter bo ta duna e cuido. Anto asina regula e pashent, e pashent ta bay cas bek cu e informacionnan cu bo ta duna. Bo ta mira durante añanan cu e intensidad cu bo tin cu duna cuido y tambe e aumento di mas pashent cu tin mester dje tipo di cuido ey ta subi. E duna un tiki informacion cu abo por duna como zuster na un cama di un pashent e no ta suficiente mas. Bo ta ripara cu toch durante añanan e pashent mester di mas informacion, mester di mas guia cu pa e por hiba e bida mas miho posibel tambe. Awo Margie, bo a bisa cu e cantidad di pashentnan a bin ta aumenta. Cuanto awor aki na CMC nos tin casi 50 stoel di dialyse, 48, correcto? Klopt. Cuanto stoel nos a cuminsa cune na Sehos 30, 35 aña pasa? Tempo cu ami a conoce departamento di dialyse na Sehos, tabata un departamento echt un kamer chikito, caminda segun ami ta corda mas o menos un 5 stoel lo tabata tin den djele. Anto durante añanan esey a bin ta crece, nos a verhuis tambe bay na un otro parti den Sehos e tempo ey, caminda tiki tiki e stoelnan a bini ta creciendo. Mi ta corda awor aki na 2014 nos tabata tin entre Sehos y Diatel, paso nan dos a fuseer toen der tijd, nos tabata tin 26 stoel na total. Nos tabata draai shiften riba nan si, pero tin 26 stoel. Pa 2014 bini 2019 nos a crea 48 stoel. Awor nos tabata den cuminsamentoe unico instituto cu tabata dialisa, pero durante añanan tambe a bin mas institutonan acerca, manera CDC bijvoorbeeld, caminda tambe tin un crecemento enorme di stoelnan cu awor aki nan a yega casi 30 stoel. Ke men loke bo ta mira un crecemento masha enorme den pashentnan cu ta cuminsa dialisando. Awor, bo por bisa dialise, pero no ta esey so t'e cos. Kico ta e origen cu ta pone un pashent bay dialisa? Kico ta hibe einan? Anto bo ta bay bek na diabetico, bo ta bay bek na otro malesanan cronico. Pues eigenlijk, si nos wak bon, si nos bay di menos di 10 stoel 35 aña pasa na Corsou, pa casi 80 na Corsou awor aki, bo por casi bisa cu nos ta drentando un crisis. Dr. Griffith, ta specialista di medicina interno, prome cu nos bay den preguntanan, kico medicina interno ta nifica? Medicina interno ta nifica cu bo ta hou bo mes bezig cu tur organo den un su curpa. Bo ta trata problema cu pulmon, trata problema cu tripa. Anto hopi bia preguntanan cu dokter di cas no ta sali afo, ma un hende ta hopi cansa. Kico e causa ta, dokter di cas haci cierto test, nan no sa e causa di e sintomanan di pashent, nan ta referi pashent na un internista pa sigui analisa. Dus eigenlijk tur organo interno nos ta specialisa den dje. Awor, papiando specificamente di e pashent diabetico. Si un pashent tin diabetes, ki impacto esaki tin riba su curpa y su organo interno? Diabetes, si bo tin un temporada largo, bo tin sintomanan cu bo por haña termino cortico, cu bo bay urina hopi, bebe hopi, haña grabatashi vaginal door di schimmelinfecties. Si ta termino cortico, pero termino largo, si bo tin diabetes hopi aña, anto e no ta trata bon, dus bo sucu no ta den e waardesnan cu mester ta, bo por haña complicacion vooral cu bo adersnan. Bo adersnan cu ta bay bo organonan. Bo tin bo adernan ku ta bai bo wowo, bo nir i bo nervionan di pia. Si ta e adernan chikitu, dus bo por haña efekto ku bo ta haña sangramentu den wowo, problema ku nir, problema ku nervio di pia. I bo por haña e adernan grandi tambe, ataka serebral, sangramentu den serebro i ataka di kurason. Eseinan ta e e komplikashonnan mas grandi ku bo por haña di malesa di suku ku no ta bon tratá. Ke manera bo wak esaki bon, e ta impaktá varios spesialismo den CMC. Exactamente. Pues si bo tin diabetes i e no wòrdu atendé, bo por yega na interno, bo por tin problema ku kurason, bo por tin problema ku wowo, bo tin problema, bo por tin ku neurologi, etcetera. Ke men e ta impaktá henter e e hospital tambe. Awor, kiko ta algun di e konsekuensianan spesifik ku bo ta mira pa un pashènt? Pasobra rato rato tambe ora mi ta kana rònt mi ta mira vários pashènt sintá dilanti nos drug tank. Eigenlijk e intencion di e drugtank ta pa duikongevallen. Juist. Pero no ta pashent di duikongeval. Ja. Helaas ta asina ku nos tin pashent ku hopi komplikashon di diabetes pasobra e suku hopi bia no ta bon regulá. Den hospital kiko nos ta mira? Un persentahe masha haltu di amputashon di pia, algu ku bo no ta mira asina ekstremo den otro pais. Manera Margie tambe a a bisa, kantidat di pashènt di dialise ku ta dialisá dor di diabetes tambe ta hopi mas haltu bivoorbeeld ku na Hulanda. Nos hospital ta yen di pashènt ku ataka serebral, waarvan un gran parti tambe ta dor di di diabetes, anto vooral dor di diabetes ku no ta regulá años trai otro. Dus ta kos ku nos ta, e tin hopi impact riba e kantidat di pashènt ku ta drumi den hospital i i impact tambe ora riba e riba Kòrsou pasobra hende ta val uit di trabou. Dus no ta solamente riba e kuido pero riba henter komunidat pasobra bo ta pèrdè empleado tambe ku por traha ku ta drumiendo den hospital awor aki. Korekto dòkter Griffith a menshoná awor un kantidat grandi di pashèntnan ku tin ku amputá pia por ehempel, mi a wak un sifra ayera ku a shòk mi eigenlijk ta kasi 50 pa aña, esei ke men ku tur siman tin un amputashon. Sigur. Tur dia tin pashènt drumí den hospital ku a kabi amputá un pia òf un tenchi. Asta dede ta wòrdu amputá dor di komplikashon di suku. Anto e pashèntnan aki ta mira nan bèk na na dialise tambe, mi a ripará, Margie. Den e departamento di dialise no ta nesesariamente tur ta diabétiko, no? Pero mayoria. No, no nesesariamente ku ta diabétiko ta hiba bo na un dialise. Kiko ta pasa, manera dòkter Griffith ta bisa wor ei, e diabétiko ku no ta bon regulá. Ora e no ta bon regulá, e ta duna bo komplikashon. Anto esei ta un dje un komplikashonnan. E un nir di mes ta un órgano ku mester sanger. Si e bena ta wòrdu beschadig, e ta wòrdu dañá, afektá, e ora ei bo ta haña ku e ta hiba konsekuensia pa bo nir, anto ku e e mal ku el a daña e no por e no ta bini bèk. Anto esei ta foral króniko. Pasobra tin kosnan ku ta sosodé agudo ku por pasa tur hende, pero esei ta dor di kosnan króniko. Anto yori bo ta haña bo ku e oumento di pashèntnan ku ta yega na dialise pasobra e afekto riba e nir ta grandi. I Margie komo manager di kuido tin diferente spesialismo ku ta kai bou di Margie, no? I nan tambe nos ta mira oumento den den lista di espera. Algun dje esaki ta ta Pa motibu di e e pashèntnan ku eigenlijk nos tin komunidat hopi malu nos por bisa na Kòrsou? Bo sa loke bo ta mira, nos tin nos no tin ku pèrdè e realidat. Nos realidat ta loke nos ta mira den un hospital ta refleho di nos komunidat. Esei ta nos bèrdat. Si ora bo ta mira e oumento den un hospital di pashèntnan ku ta diabétiko, pashèntnan ku malesanan króniko, ta esei ta nos refleho. Manera dòkter a bisa tambe, Hopi kos ta basa su mes riba e bida mas saludabel posibel ku bo por biba. Si nos no enfoká riba esei, den e moveshon, den e otro kosnan, tur e konsekuensianan ku bo por haña dor di malesanan króniko, e ta bini bèk aki den nan. Anto esei bo ta mir'el tantu den den diabétiko, pero malesanan interno diabétiko, bo ta mir'é den neurologia bèk, bo ta mir'el den den parti di. Nefrologia, ke men e ta keda bini bek. Ke men eigenlijk ni mas e kuantu nos keda purba baha e lista di espera ei a base di e kantidat di pashèntnan ku ta keda oumentá, eigenlijk nunka nos no ta bai gana e bataya ei pa yega na un lista di espera Ja, na kaminda nos ke pa e ta òf mester pa e ta. Término kòrtiku nos no ta bai baha e lista di espera pasobra e pashèntnan tin e suku mal regulá basta tempu kaba, dus e komplikashonnan krónikonan t'ei. Pero pa futuro si nos por bai purba prevení pa tantu pashènt yega den un situashon ku nan tin ku subi e lista di espera. Esei ke mende ku nos a kuminsá na e bases di prevení diabetes i si bo tine e base di tratamentu di diabetes, anto prevení ta vooral dor di biba un bida mas saludabel, hopi mas moveshon, wak loke nos ta kome, wak loke nos ta bebe, purba wak nos peso, pasobra sobrepeso tambe ta un riesgo pa bo haña suku, anto e persentahe di hende ku sobrepeso na Kòrsou ta ekstremamente haltu, esei tambe ta un kousa, algu ku bo por traha riba pa Baha e kantidat di pashènt ku suku, regulá bo suku mas mihó. Anto di e manera den futuro nos por bai baha e lista di espera. Pero awor ke e lista di espera ta yen ku pashènt ku tin suku basta tempu kaba i ta hañando nan komplikashonnan kaba. Yes, pasobra den spesialismonan nos tin mas o ménos e kantidat di spesialista ku nos hospital mag tin, pero eigenlik A base lokual ku boso ta bisando mi ki esaki no ta sufisiente. No, sigur Pa ku nos no. situashon aktual. Pa nos situashon Situashon ku nos aktual. tin aktual ku ta bai dura un par di aña pasobra hopi bes pa bo mira resultado den bo prevenshon e ta dura bo un dies pa diesinku aña. Un ta asina ku awe mi ta hasi algu mesora mi ta haña resultado. Si bo wak un voorbeeld masha simpel, si un hende ke un hende ke baha di peso bijvoorbeeld e ta e ta kuminsá awe Pero no ta awe, awe mi a come masha nechi mes, pero awe mi no haña resultado. Ta p'esei e e consistencia den e e e acto cu bo ta haci mester ta mas largo. Anto pa nos por mira esei nos ta mira despues. Anto e ora ei cu nos por traha riba loke nos tin cu hopi mas no ta drenta e lista di espera, anto e ora ei nos por traha durante añanan pa yega na un caminda. Pero e no ta sosodé den un aña, a bisa mi den un aña mi por bai e lista di espera pasobra e no ta bai. Anto esei ta e punto eksakto, no? Pasobra nos tin un par di aña ta purba konsientisá, right? Pero e bèrdat ta ku na momentu bo yega den hospital eigenlik bo ta lat. Esaki mester a kuminsá promé, pero nos hospital no tin kòntròl di lokual ku ta pasa pafó di hospital. Anto p'esei mester sa ta un yamada tambe pa pa komunidat kompleto di skolnan, pa gobièrnu, pa organisashonnan. Ki kiko dòkter Griffith lo ke bisa di esaki? Ta hopi importante pa konsientisá fo'i edat hopi yòn ku nos tin ku kambia nos manera di biba in de zin van bai biba mas salú, focus mas riba hopi mas moveshon, focus mas riba Come salú, ba man di kos kuskos di ku tin suku aden. Anto esei mester ta un di un forma di un kampaña mi ta kere di gobièrnu di di GGD pa pa focus riba esei anto hink'é den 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 skol, hink'é den bo den bo lesrooster ku tur siman bo tin un les over di gezonde voeding. Oumentá e orarionan di hasi deporte na skol Pa esei bira un bon basis pa prevení komplikashon den futuro. Anto walk the talk tambe, no? Si nos ta bisa skolnan pa konsientisá e muchanan, kiko ta e kos ku ta drenta den skol? Kiko ta e kosnan ku ta drenta den opvang? Pasobra bo wak tin biaha ta na opvang ku skolnan ku fiesta e saka di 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 mangel bo ta bo ta shòk eigenlijk. Presis, presis. Pero e e mi ta kere e shift di e di e e sèn ku tin, e budget ku tin pa kuido mester shift un tiki mas na prevenshon. Nos ta hopi di focus si bo mester bai dialisá, semper tin un pòtje kla pa dialisá. Si mester amputá, nos ta para kla pa amputá. Mester dòter un ader, tin san pa paga esei, pero nos tin ku kuminsá focus, nos shift e e finanshanan na focus mas riba prevenshon anto invester tambe den esei, pasobra ku esei den futuro nos ta bai prevení komplikashon di e malesa aki. Want esunnan ku nogmaals nos a bisa wòrdu ku ta riba e lijst kaba pa bin, nan hopi bia tin e komplikashon kaba òf tin e malesa basta króniko ku nan ta nan tin hopi chèns pa haña e komplikashon. Nos por sigui papia e tema tema aki oras largu, pero mi ta kere e punto mas importante ta ku Nos a yega un situacion di crisis y tin cu atende Ku esaki no solamente den hospital, pero pafó di hospital tambe. Pues esaki ta un yamada na bosnan tambe pa nos tur komo un komunidat bin huntu pa nos yuda solushoná eigenlijk e problema aki. Danki Dòkter Griffith i danki Margie i danki na bosnan ku semper ta sigui nos riba Facebook di Curaçao Medical Center.